Si, ta asina ku e aña aki nos ta bai tin e di 38 edishon di Kontest di Fli organisá pa Flamingo Bookstore, ku ta permirá di bira un éksito grandi atrobe. Hopi partisipante di Kòrsou, p'esei nos ta bisa semper, hopi partisipante di Boneiru, enkurashá nan pa nan bini. Skol ta serando awor aki, dus ta nèt un bon tempu pa muchanan traha nan fli, tèst nan fli durante e dianan aki, anto pa otro siman nan t'ei na vèlt patras di Kooiman pa nos por kompetí. Charles, por ta muchanan ta kere nan mester traha un fli eksótiko pa por gana algu? Ki tin di bèrdat den esaki? No, ta asina ku nos tin premio pa diferente kategoria. Dus no ta asina ku solamente bo fli mester ta un kos out of this world pa bisa bo ta gana den premio. Den un grupo hopi bia bo ta bai tin sigur sinku premio, fli di mas chikí, fli di mas grandi, mas original, mas straño. Dus tra bo tin ku tra bo fli, wak pa e subi, anto bo tin hopi chèns di ta kai den premio. Oke, nos no tin ke mas detaye di ki tur lo ta bai pasa riba e dia aki. Bon, ta asina ku nos ta bai kuminsá for di dies or mas o ménos, a dependé kon kon hende nan yega, pasobra nos ta gusta semper kuminsá trempan pa nos no kaba trempan. Pero e aña aki nos ta kuminsá dies dies or mas of ménos. Dikon? Pasobra nos ta bai tin e kompetensha di flina normal, nos ta bai tin entretenimiento di músika, anto mas anochi, pa mi no eksagerá, bas banda di shete or mas o ménos nos ta bai tin un parti di show. Ki mi ke bini ku show? Un pa un grupo ku tur aña ta ei for di Kòrsou, e aña aki ta bai deleitá nos ku algun fli dòrná ku lus. Lusnan ku ta hasi moveshon, kosnan masha nice mes, mi a chèns di mira nan riba potrèt, hopi great. Dus esei nos ta bai tin un demostrashon e aña aki des mas o ménos shete or pa ocho or, pa asina nos por enkurashá hendenan djakinan pa nan tambe bai verdip nan mes den e teknologia ei ku pa otro aña por ta nos por tin hasta un kompetensha di flinan di lus. Gerald, e partisipantenan ku bini for Kòrsou, tur aña nan ta bini na kandidat grandi. E reakshon ku bo tin di nan? Bon, ta asina ku bo sa e great ta ku ta hendenan ku ta challenge nan mes na Kòrsou i aki nan pa nan ta un edge mas atrobe pa bisa nan a bini na Boneiru, kompetí na Boneiru anto tòg bai ku premionan. Anto mi no por gaña bo, ta segun mi kuater grupo na tur ku ta tur aña nan t'ei. Tin ora nan por baha di un tiki di kantidat di partisipante, pero sa bo sa sigur bo tin un container di binti pia yená ku fli ku tur aña ta bin partisipá serka nos. Ok, mi ta duna bo e oportunidat invitá tur hende pa bin mira i partisipá na e Partisipá. E oportunidat ta abrí ainda pa partisipá? Sigur, sigur. E inskripshon ta sera te dia dos, ku ta e dia promé ku e kompetensha. Pa mucha chikitu ta dos sinkuenta, pa hende grandi ta tres dòler. Ok, invitá nan pa bin dia tres pa wak i partisipá na e kompetensia di fli. Sigur. Pueblo di Boneiru, muchanan vooral i tambe mayornan, enkurashá nan. Muchanan, traha boso fli, Bini dia tres pa boso a partisipá na e 38 edishon di Kontest di Flick. E aña aki ta ser dediká na Fundashon Week di Number. Ta bai ta un dia kompleto. Nos tin bon kushina, nos tin un bar bon surtí, ta bai tin e flinan super grandi manera semper na final. Dus tuma boso tempu, bini bin selebrá den famia pasobra tin kos pa tur hende. Dia tres na vèlt patras di Kooiman, 38 edishon di Kontest di Flick.